Adukkhaṃ adukkham adukkhamasukhaṃ vā tampi ādikaṃ tena ādikaṃ ādikaṃ rāgakkhīṇaṃ dosakkhiṇaṃ mohakkhiṇaṃ ādikaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi ādikaṃ. No viññāṇehi nibbinda nivahaṃ assepi nibbindati yaṃ vidaṃ manosaṃvāsa paccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā tasmiṃpi nibbindati nibbindaṃ virajjati virāgā vimuccati vimuttasmiṃ vimut